Me whakawhiti atu tātou ināianei ki Tūranganui-ā-Kiwa. Kei reira a Herewini Parata, toihau o Te Matatini, e tatari mai ana. Tēnā koe Herewini. Tēnā koe Scotty, otirā koutou. E hoa, e rua rā noa iho e toe ana, pēhea te wairua i te rohe o Te Tairāwhiti i tēnei wā? E hikohiko ana te wairua o roto o Te Tairāwhiti. Kua takatū ngā tāngata ki Waiohika, kei te whakatikatika te papa, kei te whakatū i ngā tēneti, kei te whakapaipai i ngā marae. Kua reri a ngā iwi o Te Tairāwhiti ki te manaaki i te tini, i te mano, ā, ka eke mai ki runga i te matatini o te rā. Herewini, e kōrero ana koe mō te tini me te mano, ki ō whakaaro, tokohia ngā tāngata ka tae atu ki Tūranga mō te whakataetae nei ka tahi, ka rua, ka pēhea rā tā Tūranga manaaki i te marea nei? E, me pēnei taku kōrero Scotty, e, kua oti te, te hoko e, neke atu te 700, a 7,000 ngā tīkiti. E, hoi anō, ko te, ko te whāinga kia, kia tae mai e, 10,000, 15,000 ia rā, ia rā, ā, atu i te, te Rātapu, e, ko te 20,000 tāngata pea hei te, e, hei ngā raetahi. Arā te kōrero Herewini, mate kainga tahi, ora kainga rua, ki te heke te ua marangai, he aha te kainga rua? He kāinga kei, kei roto o Tūranga nei, e, ka taea te, te mano tāngata te mātakitaki atu, ka taea te whakatū i te kapa haka, ā, me ngā kaiwhiriwhiri hei, hei whiriwhiri i ngā, ngā whakataetae. Ā, engari a taua wā, ko ngā kaitautoko ka haere te mātakitaki i tō rātou tīma, ka whakawātea, ka whakawātea mō te tīma o muri ngā kaitautoko. He pērā. Ā, hoi anō, ki taku, ki taku mōhio, kāre, kāre pērā, ka tau te, te āhuatanga o te rangi, pēnei i tēnei rā, mō ngā whakataetae o Te Matatini. He aha āu tohutohu ki te hunga e haere atu ana ki konā mō tēnei whakataetae? Ngā mahi hei mahi me ngā mahi kia kaua e mahi me kī. Well, me pēnei e, e, e Scotty, haramai. E, he, kāre he āwangawanga ngāwari noa iho ngā, ngā whakahaere. E, mehemea kei te haramai āpō, ā, tēnei rā āpōpō a te Wenerei, ka taea te whakahuri o tīkiti ki ngā wristbands ki te whare pupuri taonga o Tūranga nei. Ā, ka taea atu kia muri, kia mutu te pōhiri, ka taea atu te whakatikatika ērā āhuatanga i te tēneti kei te tomokanga o te, o te pā o Waiohika. E, ahakoa kei te kī ngā mōtera, he nui ngā wāhi moe kei roto o Tūranga nei, E, ka piki ki runga i te ipurangi o te, o Te Matatini, a kei reira te huarahi ki tētahi wahine e kīia nei ko Alana Hei, e, kei te, kei te whakatikatika, e, whare mō ngā tāngata e hiahia ana te hala mai, e, ki roto o Tūranganui-ā-Kiwa. Ka pai Herewini, Herewini Parata Toihau o Te Matatini, tēnā koe e taku rangatira. Kia ora rā Scotty, hoi anō, hala mai, hala mai, hala mai. Kia ora rā.